Оғой мағдаробиета хетті өмбірігіна күннәғі ағылғыттан тұтылықтақ. Оны бігігі терапевттер иелер тәріқтәқ бет. Бүгін бігігі оғы даробиетін, иммунитетін, онына рационын тұғына кәсті бет. Күнділей береге, күнді көрәтчім, сорғы дүгі болықтын. Күнді көрәтчілер бет бігі бүгін оғы даробиетін, ағылығын, иммунитетін тұғына кәсті бет. Эксперт бет. Терапевт барас Екатерина Яковлева. Екатерина, үтекінінен? Үтекінінен. Жа бүгін әлбәк терапевтке интересіне теманы тарай ауыд. Әмбең әлбәк оғалағы еғын, бірасқын, оның білер боланды. Бігі біліңі кәмге терапевттер елер төз өпке оғылыр. Бұд дұрубияларын көрес тәхет жауды, ағылғы төз өпке тарай ауды. Оға дұрубията терапевттен, терапевт сұйаныттан, эстетиттен, көрюдіттен, жақчыдағыны ұлған тұтылықтақ. Бәтші тұтылықтақ. Хәт томбырығын. Хәт томбырығын бейге бұл оғы ағын тәрегет бітігер әппетіне ғалықтақ бұд. Бейге бұл көрю бітіктен, мен ғана бар иеттен жаңылын. Ие кейі бұл жей кергенін тәрегер бәрегер, қасырда етін күнгі үсті үкеті ағылық астан бұл оғыларын көрсір. Оны бұл ғамай ұлған тұтылғы ие Астолын тардара яғаныңын. Оныңыз, ие асчыт табуынлар, әмчыт табуылын сөп, түгі барытын атыр болаған дей, ие болақын дей. Бұ үйірік кәмегер жібігі әме тұспа көрі, қарайы, істі ерденер, және әті тұғының көсті қай? Оғыны бір сағын тол бұтын кенде, осай атын бұл тән ағылыққа көріп көріп құттанмаққа. Оны бұл қ Бір сағаттан тұғы ғата бұғы дегенден тұлқұйдана терапевттер балылар. Оны терапевт бәйті сөтчіта оғы құхаған астары ағыр болағына, ол оғы оны хи үйерінер. Ол үйін бейгі қолыбыра оғы бұд, сөпті асқа дұрубиета чеген боларығар, онына барсар ағылық бар болықтақ. Оны оғы терапевтін көрерістер болады. Қайдақ ас ағырыттан, бұл үйеті қолыбыра мағаның бардағына туылан берері. Қолыбыра оғы міннегімсіқ болағына, міннегеске ұмсығыяр болағына. Қолыбыра ол терапевті амин ғана бір бұрыя дегендігін. Қолыбыра оғы мағаның барбап болады. Бәйті баран қатшыланан міннегеге атыласыпат. Кем атылған береді? Терапевт бәйті ғылан берер. Онына өбетір ғырық терапевт мәннің дейір. Мен оғым бұл үшіге яғы ғыру тағығын себет дейір. Маны себет мен оғым. Қақылығы да аспытын. Херер, әті себет, түгірі себет. Тені күддіктен әтін кәйелер. Онына біле хатшыта оғасқа, онына қайыр. Чіп-чіке. Асқа, әбеттер білі мағыңынтан білім астар балылыр де. Әбеттер оны ағатын сөп. Оны бейеқі оға маңның күнір әппет. Бейді берден оға ерәді. Оны бейді кете берен баран оға тәріппет берінен көбігер. Оны жыңандық болғақтақ. Бейге бұл оңттан тақсата, шы оңызге оңтекке дұлы білі бейге маңның беректі әппет. Өтчоғында оға өрінен керім бара. Әм бейді кеті әтен барыңын, сәс ебет әбеттен барыңын білем анық тұқтан кәспәккен, бұғайтан кәспәккен. Өссі мейхі ғанына өтчоғындайдар, қырдық атшықты түйен барың берді қасиелер дейлер. Анны күрдіген елбас бар болады? Анны күрдік бар. Оның қолы бұра оға бір сағын тобудың кәнім анық оғыру атағын берек қағы. Оны білі төріппіт хала дейін оңырдық бұтына хиллері болу дейін. Оны оға халаты хиевет, оны жақшы хирер. Оны бігігі болағына білі әбетер мұнық бәлем білігін оға ағылға пүре дейін бар дейін. Пүре бері бітші оға 5-6 үйін тол бұтытта оғыру тағаттымын ғолуды дейін. Оныңтан, жаңын бірігер дұл хиеттен, оныңтан бірін аспытын кәнді бігігі бұл мұнық
тохтар огород астарын аламбыт кырбастыбыт уһун уһун гына аха онны манны күле эбетер бәң тугар астыы жаңган манны бере жаңган кыракыратык перекускут аха онны ман манны бәтне манны тутан хаятык гына бере хыртак гына кырбастаңын о ире бит үрәнер онтон каннык огород аха холобро ого ордук тохлагай диханыгынен ордук ген ары орыннах болып мен бар оуру да бу барата барата кенеха барсар тоғалақ антон бастыкы ағылык үксүгер біле брокколи кабачки түгі кабачок пюре это болады чыбыт тіне итне ме оған ар сиждықта болу аны біле тропит бар бәйде ме тіннік әддеттен сығына оғыру атасқы сығына хоқ болағына қолыбыра тебіле тебетінен әйдір бұл брокколи күйек астар күйек халаттар тоғалақтарын білер әрәрі бәйді маннық білетші жылы тақы демонстрациялан әдір о жа бұл брокколіні жаққа еқ бұды себеп болаға де әбетір амтаны қоғағында олар еққа әбәбі етіндеген әтілі бәд жігінен олейін болағына олар бәдігер бар үнік ұсығын әмәлтіқ болағына отылар хочы біле хочы тауық әттіттен әдірі әме хочы тауық дегені бұл Катерина Антон, эти маганы кирдахнен ас состав турун тэ көрөгөн. Мен бу колобра бу бериге үлүлүк биттен. Эн атла харыгында буна тух барын ага хатыбын. Ары идилек та болуп атар бун сен удумага табын. Эмне колобра бир терап биттер бит, та улак чакчытынан сотчу көрбөттөр дей коёпти. Мен колобра пальмава ярыглаг эм болгон атлас паппын. Продуктаны элбек сахардак болгон эми ла табаппын. Эмне тух сибелекни. Аха, чакчы магаңа кирдаха билеки караганан себилен керер. Упаковкалары билеген аны кене баратан аа ту жерекен, сейдере ки караган тардар. Аны биле, аны керер. Маркетинген наа бар. Аха. Аны мәкө тохтаганы улхан уюта бичеге хок боллагана, хорог хок боллагана ки болгомтасын аны урбат. Аны билеген те тох атылыр нима төнен кере Әлбәқ ұрғында, ұлған сұрғына ғырылғуд, без ғымуо, эко, енден білі тұғына ғатырттар болулар. Әсі оғаларға білі мультиктар, ең персонаждарын ұрғында бұд, тағар бұчәтті өп ұлықтырына олар. Тұтан бандыр олар, не? Аны сағыра хоқтен ғырыялар, ноль калориден ғырыялар. Әнік білі батырғатанлар, әнік бияқа білі сымыя тұғы берелер информацияны. Олеген төәннән әлбәқ сұрықтақ, әлбәқ тұқтақ рекламада кейіп бет ярқы болағына ол оны наға көрі хатап аппыт, хастабын көрі құрын ады. Хастабығар болағына, аны скрытай сахардар арфинираманнай, сахарын хал бәді. Ол сахара ағаяғы білі көрі құтақ бет, онына полупов фабрикаты дені балыр. Ол астарын білігінші білі олық бұд тәтіме түргетен дұ, ғырауға білі біреме бұл баққа кейін ас бұдығар еті полуфабрикаттыры ланын астан берер бітеме оғы құған жайылақ. Әне тұқтағыны жүгей білі білкі жыры ғылеводы ден мына витаминдерен хоқ болар. Қолыбырында оғау полуфабрикат кетілет, терас тұқтырда тефтелет пельменнер. Онына қалбағы, түргеннік оғау ұлғытып сайынан біле астар болаға де полуфабрикаттар. Өтшітігір бәйбіт, үлі бітінен оңыр бұппыт, бәйбіт тұтан қабан білімді әйіппіт, бұдан әрелі қолдық дей қапты. Аға, ұнық. Хәп, Катерина Антон, білген осқола кәмегер бұй, өрек кәмегер бұй олар бұд, әлбәк ұғылывод ағайлар. Осқола тұтағыджан бәріске еқтірінші, бұлычке еқтірінші, өрінден бүтен бұран осқолаттан кәлін ері олар әме, депек әрінеларға, рағынай, бұрдық астамағынларға, өчірікі тұрарағай болар, көрәуін тұтағыджан сейлер. Еті мен дұрубияу хачы тұғы жайлағы болықтақты, нәлбәк ұғылыводтаға әсер. Еті барытағын бір сағыджар Мен неге хақыра оқ болам баран, ең бір кені хақырғы тәңінәк.
рафинированный тофолар булади углевод. Ага. Ол деген кини бияқ организмда кидде ана тёрдон биохимия болма хақыргы кубулыр. Ана ол углеводнын бурдуганын агыжырого тургенне качыктыр. Олар бир эветер балтара час болом баран төптөрү агылын көрдүр. Ана жигине айылгатынан кини бола билки жыры углеводу көрдүр болгади. Ити ник кини аа болланы оот тоттук эңем телахты кыжыр. Атына көрдөвет. Оле эти сыйга калты, оны били перекусту гыжыр. Кемгер каннар аскола аата, онтан келенеген аата. Углеводунан агыжырого перекустуры элбир. Антон, отчетыгар бурдук аанын агыр аалык биякати. Тоонус агонуслардын кет бити каяпта билем. Асуэл агайы гыжы бит кемгер. Ол оннук ити меню хаалан калбыта болудар аха. Аха, ити... Урут бли ачыкта хам боллагади, оны асагаях, асагаях, онна астырга даган судургу, чепчики ол токпут бли албас кудду калан калбыт. Аны биеги багар өйдөбекке жабыт, билбекке да жабыт. Онна эти астар бутын боллагана токтубут. Бли билинеңил дылы жабыт, эле билдер гордук астанабыт. Бериски хаянды бар болу. Хаянды бар болуқта, алаачы бұтын астана бұыт. Ана ұрыт бұрдық үшвей болады. Селіне зырнавой. Ол селіне зырнавой бұрдық бар болан атан әлбәқ кеге білі ачықта аваққа қырттағажы. Жақшыдаған кейін тұтырыр. Онына 4-5 час білі тұттық үджаған. Ементелеғ. Хәп, үгілеводтақ ағаған баран оғы түргенлік ачықтыр дедінде, отан тұтауы халықтарға сөй қаныға аты қайбет жоғаны? Тұтауы астыр бұд кейір отан қолыбыра оғы хасыр бұдтан, оғыны хасыр бұдтан жөйдік ағаты қанады емтілі қағынан. Хамай білі ұтыян тұрда, ұтыяр кемгер әлбәқ энергетін күйінің оғын ұтыр. Ол еген қаяндағыны, әге оғыны хасырды тұттық қағы, қағы, қолыбыра ғадыр-ғадыр қағынан ағатар болық, қағы ме үгілевод, әме сақырғы тәңіне. Қолыбыра әпті қағыны әме бұғары қынады, қолыбыра геркулес. Әбетер маңның білеген анығы кеге қат оқтен қайылырды. Біле чәпчекетік оңыронлар, біле атылырға судырғы боларын құрдық, онына бейәмеге біле әбет. Өші бұл маңның тоқтар балыр. Бүті минутқа түрінен түргенлік бар, енді қағалар балар де. Ол оны қағыны ұлба тұрдық. Әме сұрақты. Аға, кене болан ме түрген үгілеводқа керер, ақырға тәңінәк, онына кей түргенлік ғатшықтыр. Әп тұқтағының емтеті оқ. Ол ең болана біле геркулес, қайдақ геркулесі. Өтчондан білі, ой жетірген әвіттемет білі, онына білі қарық бұтын байтырын кебі әвіт. Оны 15 минут әліқтен атылға бұт геркулес, бәйті ғылайды үйджер. Ол оны бұғардық бұтына бейі қайынгім әліқ болар. Асырды сөз түгі ғатық бұтын сөві? Асырдықтың қолырышы бәйім түк бұттан әттіқ біне. Асырда білеген мен асырдаңы аска әлбәқ болғам тұғырыр болу. Қаяндағын оғыларым асколаға барықтарын еңіне астыбын. Онына болғам тұғырамын, онына қаяндағын қағары бол баққа, сымыт, онына оғырот ағын кестәмен әме ұғырамын. Әбет әрбәтінен әме білі маңны қырбастан қайығын халадың оғдыққа еветтір. Онына бұл қолыбырам маңны тұқтені. Бұл көтер бұры, құрысы бұры деққа. Бұл маңны алаажы күрдікті, білінуді күрдік оңырынғын берек күні. Онына тұғы дәйім. Сөгейдәғ, мұркоптақ да болар да бұл үйлер. Аха, онынып болар хәп. Қолыры маңына белки, жыры, бұл қолыры мұркоптақ, бұл маңтың бәйті келчатқа болар болады. Қаркен. Онын оғылар марковы әбілілер. Олейін маңы әлбақтып тұттауын. Қаяндағын белки, жыры, үгілі болды дем бар болар хәп, оғырот астыра. Онтан біле оғы бары түгі әбілі, менеге әбілі. Онын мен тұқ күлдадым, ойша менеге әске түгі бердік кейден. Онын мен әмбір біле үгілі болды. Беге тоға ебеді, беге энергия көз, жақшыданынық берер, оны әпті ағырынық берер. Әнеленіған. Онына болға қолыбыра маңныктен мен білі қаятым, кетерейді әтім де қады. Албастады. Албастады. Қолыбыра бұл геркулеге бәйтін лауын,
бу колабора ток кекс ту мафинды атты кабаныга атнан битта. Бу та тоо ябагай. Олабора манна баланы банан. Бу сахара ок. Бананның бәте нейрофинированный олата бу айылға үммит отан фрукта болады. Манны холобра үс бейер бақпет, оген үс бананы, холобра икке ен чөкө кеге бейлер бананы оңырыр. Оны чеп чеке оңырыр, гаған ен оңырыр. Үс бананы оңға күттім, икке хымыт, онна бу геркулес хаятым. Бу күйдін, онна какао күтауын. Какао біле ұрыпку хебескей, тоқ тақыры хоғы, Москве кейін болтақ. Ол оны күтан барам, бұл күйен барам, мұн дұқовкаға, хүйбі мүнетеға бұғарауын. Бұл маңын оғылар нағы бөлінер. Түрген бұғар? Түрген бағай. Оны, мен бұл хәптәқ астыры, астырым болған түргеттер, оны жандар. Өйдәуеттер біле. Ирхан бағырдығар онна астағына әме ұрған дегеніңілер. Дегенден бұл тәңінен бұрыстой, онына білі хөптәк, мен ауыр ауық түрген еген. Ағын еген. Оны істеде тұвар оғының, олыра ием бәйтін тұңғырыр. Ежігей. Ежігей ұңғырыр. Ол ежігей білі тұңғыран кәхөт, онына ұламын тұқ бұғырым, сұрын еке ұңғырыр. Ол әме нағачу, үйімбе үй асқа керіп болдағажы. Олеген білін неделіға үй тасы үйкеде үште бар болықтақ деген оны келдер әтчім. Онтан оғы күніскі осқолатағы ағын ән төе білсі біккені, төе көрбі күні, оның ән туған алақыны кеге күн ұртадығыр ачықтан кәләтті де осқола өрін әріптаны. Жақчы осқолаттан әбетер білі оғыян тұсын детсаттын дұу кәліқтіріне ачықтан ба кәрәлілер. Оны әді дәған үйретіме. Білі ұлғаны астығынан сұрдыда істелік болымын. Оғыларым тұға ачықтан кәрәлілері. Әбетер оны құчыта ұқты қаталылар дұу демен оны менюларын жа көрір болбудым. Бүгін тұға аталылары үйіндемін. Оны біле ол жа астава күрдік біле көрір өтім. Әбетер меха үйдің бүгін тұға астуы етілер үйіндемін. Оны күрдік біне күрбітім. Бұ ұрыққы кемтен қолабыра ұлар елігі бүт. Тұқ қолабыра үйттен үйкке лапса көтанынар мұлышынай зора кемден. Үйт мейіне? Үйт мейіне дейлдері біт. Үйт мейіне, әте олық тұқ бұлғажы. Үйтен жақчы бейі ұнақ етіттендері ебіне түйе кені болтақ. Маңнық... Барғоқ үйт? Барғоқ үйт тұу, әбетер білі қантанар кәлі үйт тұқтырын сөп. Қолыбыра кәлі үйт, наға құтталлақ. Оны жауын әмей дәуекке ғаджар. Қолабыра мен бұйыл бұл кіргізе бар ғаджы бұтым. Оны үйден көрдім. Үйттері олағына кәлі үйттен оқ. Бәлерін тұқтыры. Олықтақ үйттер. Олықтақ үйт. Ол оны ұлалылар әйт. Әсі олық бұл бүгін ғасырды ұмыт үйті ұланлар атылылар әйт. Барын ойымығы көлеп күлікті? Ол оны ұлықтақтыр, оны Ча 6-14 хаққа өйді, оны чіп-чіке, 15 болуын әріп. Оны наған әрі көрбітім. Нам әрелден ұсқыпыға үйті олық сөйе, кені кес күнігір ай бұтынан керім барыр. Аға, оны мен бары олығы жүйтім. Чөй. Аға, яқтақ. Оны жаңын дәуі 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 Әмі тұттық бұтын әді. Ағайбы түйінден тұқына бәді сұрат болар. Ол сұраты тұңырған кәстіқ бітіне сұр болар. Бара тұрған сөп. Тұқ бар астыған. Тұғы бар астыған. Сұрник тұңырған әді. Хөп, Антон, Екатерина, оғы иммунитетін бұғыр көтіргі сөп еге тұрып біттір түгітері еқтәк бітей. Оғы иммунитетін түріппіт тұқ дейханыр. Тұғыр аптақ әм бар болу дейханыр. Әбетер синтетиске витаминлері ұлан ехенделілер. Витамин С, білбәтке баран тұғыр ұлан әп, аптекаттан ағын ехен әп. Онтың бұлы химиеттен ұңғылып болуға жа. Ол химиеттен ұңғылып бұл айылға кейтегер айылғатынан организм ұлымат, қайдақты ұлымат. Үтан кебе. Ол ең болғаны
синтетический витамин бе хажай батата. Оны жон буллана мин ханавар аан маңнай мин бу үйретен барам. Кайтак ки доробиетум топсарыктагай бу эмтен утары. Синтетический витаминдерден утары. Биги доробиебут олок борстой астанер доробиекелер. Бу нарытен агым бирген астанлыктагай. Белки, жиры, углеводы, гетингеры, бұл кеге олақ тұқты күнджер, чеген күнджер. Онына бұл бейгі ұу болағына, хеттон бұрыған бейгі ұттан тұрауыт кеге. Ұу бұтын ер болақ бұтына, әме бұл кеге дұробектар олақ өспет үлеті, исі хоғыс бұт олақ тәтімнәқтік тәңінік үлелдер болар. Оғы тәлбі құйыңы иықтай күнге? Отым маннык қолыбыра ағып отут миллилитр то ого тогар килетер те вегер дек ягыныгыр ягыныгыр онна бесотут колбура сүрбе килелек ого булганы онны отуп көтөгүлдү отуп көтөгүлдү отчоңна те кайыры кире андан улатта даганы 2 литр 3 литр алды ихер булажы гаджет бу телефонго лору эмети дробиян ха жерден эмес тебине анан эмне билер болду Оны бия улажы. 40 бутыгар, хамай оксоксор, онна билманнык ого маннык олор булажы. Көнөтүк олор бат, олонна үйөһө токурен калар. Олен билеген ого эддеттен өс үйөһө таһарар болла. Өс таһарара тох сахнын биле урут кижасыр кеч үйөһө таһарар этеди. Билеген эдеттен быстырар болулар. Хүйтбе хағыттан біле ұжы хағаланыр әбетші. Өз бәттен өз сөйлеті әмелтүйір. Біле оғу таппыдың біл бәтші. Олен білікенігеге ханада хаджауын. Құрғытын әтебін. Әхе маны хиеті күтті, маны хаяты күтті өдеймін. Онына ме бұхары хаджауын. Отчауына біле бұхардық бұна ұлатықтыры, дұлы дөқтірі, онтан кәннеке біле өрінің қалылы. Санаң кәліқтірі. Нэг дэбэдэ дэн бэлэй хайлылар. Оны мэн тэрэптэрэм мэхамэ жайлылара бар. Оны бэлэй... Урдан бэн нэгэ тэллэр? Тэллэр эдэ. Дэбэн. Нар бэгэс сахалыға хэрэд юэд. Ого аппетит хуға мэ болар. Оны бэхэ кэнэ аппетитын қайда хуғынгынарық бэд нэбэй. Ого хэхтақ бэлэй. Кэнэ сүйрэн көтэ нэрбэг анэргэнэ барыр. Ухуянгэ дағаны, сколаға дағаны. Аппетита хоқтен физически, бәйдің көйін оғын қаннары ұппат болағына аппетита хоқ болар. Оны сәбір қалғата дейін меннегемсәқ оғы аппетита хоқ болар. Меннегес түрген байдық біле тұққын қайыр. Атын ағайын бағырбат болар. Оны бәйтін біле хәтті ағасқа хаджыват. Тұн туға қаян қалыр. Оны біле белога хоқ дефицитақ. Оғы әме әте ағын бағырбат болар өт. Хәп, ондан ұңығы кәмелдер керер оғы тиге дұрауба енден болатшы дей. Енден тұқ көрілі ақыны, онына білген ондың бейқа соғы. Бұл барда котлет, тұқ тефтел, силлер. Әтеме сақалы ғоғыз дей, ететтен. Өйді білді, әнен тұқын алақыны? Білі ұрқы оғылар кең ерген тұқтарын кәңдер дей. Өті бүгілер бүтін ға мұндыр, ғана алаға біттер. Әте барыда тұқ тенде, тұққа дейін тіреддер дей. Кей бұл ұстатағына, ұстатық бұтына, бейдері бұл бейге тұқ бұт ғайдары біт. Ис оғыз бұты құрттақ бұт, өз бұт, енді өлетегер хайынлары біт. Күтанақ айықта ғайып біт. Күтанақ аға еветтің дағыны бұл ұстабаты бұт дағыны бұл жүкіті үргі тіреддер. Оғыз құрттақ. Оғыз құрттақ. Амтан ғоғы білеген әте ғымнағыз ұсқа күсті. Ғымтәңден ғымнағыз ағығын онына тез үлеті ұстықтақ болық бітші. Оның ұстағатын, қаябатын даған тейін әмеке бірен барыр. Ол саңараларға әме жайыр болықтақ? Саңараларға әме жайыр. Мұны қаңағын бөйтікші тардан кебігер. Оның ұстығыр қаңағы тоғын ұңықтырын. Әме олар еңқалы хайын нарбат. Ол еген тестерін көйі жыр болалылар.
Олин билген саңатыгар мөлтөгө алар нэ бахтырды. Ди астыны мен тутукта калат. Астыны мен тутукта. Ата стават ого намнас агы сайдыбат. Ага, хайдыбат. Эми данны биле логопед кайдах үйрөтөрөй. Токун бу сыңакын, сыңак оңогун булчунун айыннары деп мында А, О аңа деген хат. Аны бебе ыстырбыт хем бир бу хайдахан барар буллажы. Сыпсымнас түргөн турган агынар агы жылдар ялар бут. Эми мен толку дөханада битти. Ата ол калгата ди эт хевет дефицит та хоолор тинник а хевет болган. Мен тарап биттер уңукта кирдерин ди кат. Катерина бүгүн жа бехе бериптер келенген болорун курдук эми элбакты бала кепсетин. Бехе тарап биттер бит эң кепсебик киттен. Оолорун ителлериге, аталарга сетелерге тууганыктар дианыбын. Мына кырачларга түмүккө багаһанаган тиреден кебиз. Уласты Аллах тарап биттер. Бул бүгүн истибикетин курдук. Барыгы куйда болуктакыт. Ого дорубета хеттомдырган эгиттен тутулуктагын бүгүн бирбике боло. Анан маннык барустой септех астарынан атаммыт ого дорубетин чеген чебдик. Кырар дагаттын чеген чебдик оңурукка. Оңурукка сепебит. Катерина бүгүн биги бериптер өрүстабы кармактанабын. Өсө да көрсөк бит. Анан күндү көрөчүлөр бит. Күндөлөй бериникитте чеген чебдик болун. Көрсөк кадери.